Anda ma tellam, ad wen-d-nini azul fell-awen d aḥmayan syagi s ulawen-nwen, ttiɛad adda-nneɣ ad d-yuɣal ɣur-wen ass-agi i wakken ad nmeslay ɣef ddabex uḍar, nextar-d asentel n ddabex uḍar. Akken teẓram, yewweḍ-d usleɣmay ajdid n terbaɛt taɣelnawt. Ass-agi ad nmeslay fell-as s ttfaṣil ɣef lextyar-agi-nni n tfidiṛalit tazzayrit n ddabex uḍar. Akken ad nmeslay daɣen di tedwilt-nneɣ daɣen ɣef temlilit i d-yellan gar terbaɛt yilmeẓyen n Leqbayel d terbaɛt yilmeẓyen n Belouizdad di teqbuct, ad d-iniɣ taqbuct n Lezzayer deg uḥric wis 32. Annect-agi irkelli ad nmeslay fell-as d inebgawen n lḥerma i yellan yid-neɣ. Ad bduɣ si tama tayeffust anda ara d-yili yid-neɣ usleɣmay Mass Ǧaɛfar Ayt Muḥemmed. Mass Ǧaɛfar Ayt Muḥemmed, azul fell-ak. Azul a Muḥemmed, azul fell-awen, azul wakka di la d-yettwalin. Tanemmirt imi telliḍ yid-neɣ, Mass Ǧaɛfar Ayt Muḥemmed, akken ara yili daɣen yid-neɣ umciwer n tilivizyu aɣelnaw wis rebɛa, Mass Farid Ayt Saɛda. Farid, azul fell-ak. Azul a Muḥ, azul widak i ɣ-d-yettwalin awin-agi. Tanemmirt a Farid. Ihi, akken i d-nenna, yewweḍ-d usleɣmay amaynut n terbaɛt taɣelnawt, Mass Vladimir Petkovic. Wagi d yiwen usleɣmay ad nmeslay fell-as s ttfaṣil, yeɛni d inebgawen yellan i yid-neɣ. Meqbel aya, teẓram akken asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt yemlal d tarwa n tɣamsa, anda i d-yemmeslay ciṭuḥ ɣef les objectifs-ines, daɣen akken i d-yemmeslay, neɣ ad d-iniɣ ɣef yiswiyen i t-id-yewwin ɣer tmurt n Lezzayer, wakken ad yeṭṭef tarbaɛt-nneɣ taɣelnawt. Yemmeslay-d ddeqs daɣen, yeɛni ɣef l'expérience-ines, ɣef tirmi i yesɛa, yiwen n wannect-agi-nni dɣa meqbel, yeɛni ad nwali ayen i d-yemmeslay Ccix Ǧaɛfar Ayt Muḥemmed, yeɛni akken qqaren qira'a ula. Amek twalaḍ keččini asleɣmay-agi? Asleɣmay-agi, Muḥemmed, tsemma le passé-ines-agi, surtout aneggaru-agi. Ad d-nini yefka-yas cwiya lmizan bac ad t-xtiren d asleɣmay i terbaɛt-nneɣ. D acu, tura, ṣṣeḥ irkelli, tura ma tebdu lxedma, umbeɛd bac ad nẓer. Ad nẓer tura, xaṭer llan aṭas n lecɣal, asleɣmay ad d-iruḥ, ɣas yesɛa les compétences-nni-ines, yesɛa lmeɛrifat-nni-ines, yesɛa tirmi di terbuya nniḍen. Umbeɛd d acu, aṭas n leḥwayeǧ i yellan ad kecmen di tlemmast. Tella cwiya la langue, yeɛni tameslayt-is. Yettmeslay yes usleɣmay, yella daɣ l'environnement anda yexdem, yella, netta, ad d-nini, yexdem aṭas di l'Europe. Tura iruḥ-d ar l'Afrique, ar Tefriqt-nneɣ. Alors, llant lecɣal ay ibeddlen aṭas. Umbeɛd tura ad nwali, netta tura le CV-ines, akka, ma d-nini yeṭṭef la Suisse, yeṭṭef tirbuya am Lazio, yexdem di Ṭṭurk. Tsemma tɛawnen. L'expérience-nni-ines yezmer ad ɣ-tt-id-yefk tura, ncallah, nekkni nessaram bac ad telḥu yid-s. Akka, Farid, yeɛni, anaqal yuzzel wawal ɣef ddeqs yisleɣmayen, amedya Kiruc. Sin akin yella-d lextyar ɣef Petkovic, yeɛni, naqal même, yeɛni, isem n Vahid Halilhodžić daɣen, udren-t-id, udren-d Kiruc, neɣ d, yeɛni, ddeqs akka isleɣmayen, sin akin, yeɛni, lextyar aneggaru yusa-d ɣef Petkovic Vladimir. Tura, atan wagi-nni d asleɣmay aɣelnaw amaynut, ad nwali acu ad yexdem. Nessaram ad yefk lfayda, ad yefk fayda i usleɣmay-agi. Ulac win yebɣa lexsara i tmurt-is, i taɣelnawt-is. Ncallah. Nekk i twehmeɣ kan, xaṭer di tasqamut-nni isfedden i wakken ad ẓren les CV, widak les candidats akken ad ṭṭfen amkan-agi-nni, rran Vladimir Petkovic, rran-t deg umkan wis xemsa. Mačči netta d amezwaru, d lextyar-nsen, mačči wis sin, wis tlata. Ad qqaren, llan kra widak i yellan deg umkan imezwura ur bɣin ara, dagi d ḥaǧa i yessewhamen, c'est-à-dire amek xedmen une liste n yisleɣmayen, les candidats, bla ma cawren-ten ma tebɣam ad teṭṭfem tarbaɛt taɣelnawt. Neɣ la wid-nni ur msefhamen ara yis-sen. Tura, d aya, tasqamut-agi texdem yiwet leǧrida, terra Petkovic deg umkan wis xemsa. Lameɛna lmekteb fidirali, ki teqqaren tafidiṛalit, textar Petkovic. Ad nẓer, ncallah, ad d-yawi amaynut. Aṭas i d-iqqaren ahat ur yesɛi ara tirmi di Tefriqt, mačči wagi i yessagaden. Xaṭer ad neṭṭef amedya, Mass Hugo Broos, Mi yeṭṭef tarbaɛt n Cameroun 2016, ur yesɛi ara tirmit di l'Afrique. Leɛmer yeṭṭef une nation. Ẓer mi yeṭṭef tarbaɛt taɣelnawt. La première expérience-ines, yewwi taqbuct n Tefriqt 2017. Donc, ahat Petkovic, inchallah, ad inǧeḥ ad yawi kra n un trophée akked terbaɛt n Lezzayer, neɣ tessaweḍ ɣer taqbuct n ddunit. Nekk ayen d-yessexlaɛen ciṭuḥ, walaɣ belli ixeddem, il fait des performances, mais ur yewwi ara les titres. Les performances, yessaweḍ tarbaɛt taɣelnawt n la Suisse s tlata tikkelt des grands tournois, mertayen ar taqbuct n l'Europe, ma tikkelt ar taqbuct n ddunit, lameɛna ur yesɛi ara, yewwi ara talɣuɣa, neɣ yewwi, tura nẓer, ahat akked terbaɛt taɣelnawt, balak ad s-d-lin tiwwura, s terbaɛt taɣelnawt, ad iruḥ s lebɛid, inchallah. Trebbuyaɛ, yeɛni, di les clubs, yewwi deg Lazio Rome un titre a Farid. Yewwi Coupe d'Italie. Yewwi Coupe d'Italie. C'est un titre. La coupe, ɣas le titre, mais la coupe n tilɣuɣa mačči kif kif. La coupe, axaṭer tesɛa aṭas les paramètres i ikecmen di tlemmast, a Muḥemmed. Akka, akka. Xaṭer netta yefka-d amedya n Hugo Broos akken leɛmer yeṭṭif, ula d netta yesɛa ara les titres. Yusa-d ɣer championnat neɣ tmurt-nneɣ, yusa-d ɣer terbaɛt la JSK, Nnad. D ṣṣeḥ, ur d-nenni ara, amek yenna-ak-d Farid, tsemma mačči d lmeɛya. Ɣas ur yewwi ara les titres-nni, ur ixdim ara di l'Afrique, mais d acu, tura netta daɣen l'adaptation-ines, amek ay yekcem di, amek i qqaren, di tlemmast-nneɣ. Akka. D win i d ṣṣeḥ. Ad nuɣal ad nkemmel awal, ad nẓer kan, yeɛni mi d-imlal imawlan n tɣamsa, acu d-yemmeslay Mass Petkovic, sin akken ad nuɣal ad nkemmel awal yid-wen. أنا جد إيجابي. جئت إلى المنتخب الجزائري من أجل تقديم عمل كبير وتقديم إضافة، ولكن هذا لن يكون إلا بتضافر مجهودات الجميع حتى نصل إلى تحقيق النتائج المرجوة والمطلوبة. ما يهمني هو الفريق، وكذلك قوة هذا الفريق الذي يجب أن نركز فيه على الجانب الجماعي وليس فقط الفردي. Akka, yenna-d awal s wazal-is, Farid yettɛedda, yenna-k, yeɛni, ihḍer, yeɛni, faut être positif, yenna-k Farid iɛawed-as-d rebɛa neɣ xemsa tikkal a Farid. Ih, di la conférence s umata, iɛawed-it-id rebɛa xemsa tikkal, ur ẓriɣ acu i d-iqqar akka, ahat yesla belli llan kra n wuguren, ahat yesla belli llan imyuraren i yugaden ad d-yas, ad ibeddel kullec, ini-as kit aha aql-i ad ɛiwdeɣ à zéro, xaṭer aṭas ineɣmasen, acu à zéro, ad tekkseḍ akk l'effectif, ini-ak aha, ini-ak ɣur-i akk ad mɛadalen, ad ilin akk sur un pied d'égalité, ad bduɣ yid-sen, amzun ad bduɣ, amzun ur ten-ssineɣ ara. Bon, ila d awal lɛali wagi, yusa-d, amzun ad ikkes anwa i yellan. Xaṭer yeẓra belli ad iɛiwez, xaṭer llan imyuraren, Ccix Ǧaɛfer, yeɛni, nezmer ad t-id-nini uklalen amkan di terbaɛt taɣelnawt, ulac-iten. Ad ilin, llan wigad ur ruḥen ara ɣer teqbuct akken n Tefriqt, u llan wigad zemren ad d-asen tura daɣen deg ubrid. Acu tura ma d-nuɣal ara walakin positif, Farid, asleɣmay, ma yella déjà netta d ayen yeqbel lmuhimma-agi bac ad yeṭṭef taɣelnawt-agi-nneɣ, ça veut dire tamezwarut, asleɣmay ilaq netta d amezwaru, ilaq ad yili positif. Xaṭer ma yella netta il n'est pas positif, ur iḥemmes ara daɣen, tagi d tabrat i yimyuraren-nneɣ. Tsemma d tabrat i la sen-iceggeɛ. Xaṭer yeẓra d acu yeḍran di Tefriqt, lmural iṣub, nlimini le premier tour, ayen yeḍran d asleɣmay, ayen akk, alors yebɣa ad yawi yakk lɣaci s abrid-nni-ines netta. Tsemma la yesmehhi-d abrid ay ileḥḥu deg-s. Xaṭer mi d-yenniḍ awal, yenna-d awal, yeɛni, Ccix Ǧaɛfer. Xaṭer wellah awal-agi ɣer d-ḥyuɣ kan awal-ik, yeɛni, ma akken nella di teqbuct n Tefriqt, dɣa timlilit taneggarut, yeɛni, tarbaɛt taɣelnawt, ma akken, yeɛni, texṣer Rif la Mauritanie, yeffeɣ-d Ɛisa Mondi. Nniɣ-as a weldi, yezmer lḥal, Yeɛni, seqsaɣ-t, nniɣ-as yezmer lḥal, balak c'est la fin d'un cycle, ilaq, yenna-d Ɛisa Mondi, yenna-k, on peut pas tirer des conclusions akka à chaud. Yenna-k ilaq ad neqqim, à tête reposée, ad nẓer d acu yelḥan, d acu yelḥan ara, trois échecs consécutifs. Yenna-k, donc, tura akka ɣef lḥamu, ur zmireɣ ara ad k-d-répondiɣ. Yenna-k, yeɛni, d professionnel. D professionnel, yerna ak-d-iniɣ, Cheikh Ǧaɛfar Lari, yeɛni, ayen akken, yeɛni, sincèrement, yeɛni, ayen i yi-iɛeǧben deg-s, yenna-k, wellah, ffɣeɣ-d parce que qudreɣ-ken. Yenna-k, qudreɣ-ken, ffɣeɣ-d ar ɣur-wen. Yenna-k, mais akka à chaud, on peut pas tirer des conclusions. Ɛisa Mandi, yeɛni, bac ad ḥyuɣ kan awal n Ccix Ǧaɛfar. D aqebṭan wis sin, deffir Riyad Mahrez. Ilaq netta yili lqebṭan, a Farid. Ilaq netta yili lqebṭan. Yusa, iqubel ineɣmasen. Iqubel. Mi uɣal asensu, l'hôtel, yeffeɣ-d, iqubel les supporters. Les supporters, ccɛeb. Yesɛa lkuraj, yusa-d. Yesɛa lkuraj. Pourtant, yelɛeb ukamel et tout, ha yusa-d. Tiens, qbel, tili balak yiwen un remplaçant, din un remplaçant, ur yebɣi ara, j'ai pas de pression, ulac lḥers fell-i, c'est un titulaire, yusa-d iqubel. Weḥd-s kan i d-yusa. Weḥd-s, weḥd-s. Yeɛni, le seul joueur, yusa-d Touba, yehder-d, yeɛni, akid les remplaçants, akid d-nniɣ. Mais tusemma, taki d lɛeqliya professionnelle. Ad tt-nettwali di leǧnas, la nettwali di le haut niveau. Ɣas yexser, ɣas yezmer ad yerbeḥ, ur yerbiḥ ara, yexser, ad yekcem, ad yeffeɣ, ad yezɛef, ad d-yuɣal, ad yetteffeq i lpublic-nni, public ad s-iseffeq. Umbeɛd, amek i d-nniɣ, tura, nenna-tt-id dagi, di lweqt-nni, tura ur nezmir ara ad d-nini acu yelḥan, acu ur yelḥan ara sur place. Tura yeɛni parce que ad nehder s lɛaṭifa-nneɣ, s wul-nneɣ ad nehder. Akka. Ma nezmer ad neɣleḍ. Nezmer ad neɣleḍ, alors ma yili twaliḍ acu yelḥan, acu ur yelḥan ara, umbeɛd ad d-iban ubrid. Ad t-iwali usleɣmay-agi amaynut i d-iwwḍen, dɣa yemmeslay-d ɣef les objectifs neɣ iswi i yesɛa deg terbaɛt taɣelnawt. Ad s-d-nsel acu i d-yenna Mass Vladimir Petkovic, syin akin ad nuɣal ad nkemmel awal. هدفنا هو التطور من يوم إلى آخر، من مباراة إلى أخرى، تصحيح الأخطاء السابقة والبحث دائما عن الأفضل. كما أن الهدف الرئيسي هو إسعاد كل الشعب الجزائري الذي يتابع بشغف كبير منتخبه الوطني ويطمح دائما للنتائج الإيجابية. Farid, inak, ansi timlilit deffir timlilit, yeɛni, ad nesnerni aswir n terbaɛt taɣelnawt. Déjà, yenna-d ad nekkes ayen i ilaqen, ayen i iɛewjen di timlilit i iɛeddan. Deg ad nefhem belli iwala timliliyin n terbaɛt taɣelnawt. D ayen i, ula nekk. Voilà, donc, déjà iwala, yeẓra d acu yellan. Vidéo, yeẓra d acu, yesɛa une idée, mačči ur d-ikeččem ara akkagi bla ma yeẓra. Ur yettaṭṭaf ara, ur iqebbel ara akkagi kan. Impossible, ḥader ma yeẓra. Professionnel, ilaq ad iẓer, ilaq ad iẓer. Ad yaɣ ṭumubil, ilaq ad iwali ṭumubil. Donc, yeẓra belli il y a des choses à améliorer. Yeɛni, yenna-d nekkni nebɣa ad nruḥ ar zdat s leɛqel, s leɛqel, wagi ur d-ihder ara ad nawi taqbuct n Tefriqt, neɣ ad nruḥ. Il est prudent. C'est-à-dire, ur yebɣi ara, il veut pas s'avancer. Yenna-k déjà ad nesseqɛed tarbaɛt taɣelnawt. Syin akken ad d-asen igemmaḍ, s leɛqel, s leɛqel. Donc, twalaɣ belli akkagini ileḥḥu s leḥder kan, yebɣa ara, c'est-à-dire, ad yefk iswiyen, ad ur ara ad ten-yaweḍ. Akka, yeɛni, xas ulamma, yeɛni, leɛqed i yestenya, sɛan les objectifs, a Ccix Ǧaɛfar. Iban, tura, waki le professionnalisme tura. Il y a lḥuquq, il y a lwaǧibat. D ayen akka tura lḥuquq. Netta, c'est, d ayen i t-ixuṣṣen iman-is, d idrimen, neɣ les moyens n lxedma-s, ayennat. Lwaǧibat, ilaq yesɛa l'objectif à respecter. Tura l'objectif-nni, amek i k-d-yenna, yezmer ad t-yaweḍ, yezmer ur yettaweḍ ara. Mais netta, vu que, amek i k-d-yenna Farid, yeẓra d acu la ixeddem, iban-aɣ-d belli c'est un, Allah ibarek, yesɛa 61 sna di leɛmer-is, c'est la sagesse normalement ad tebdu cwiya. Il est sage, ur d-ifki ara, ur d-izenz ara, ay, wallah, i lɣaci. Akka. Il est objectif, ad k-iqqar ad nruḥ, ad nbeddel d acu ur ilḥan ara, ur d-yenni ara nekkes kullec. Ur d-yenni ara ilaq ad nbeddel kullec. Yenna-d ad nbeddel ayen ur ilḥan ara. Tma ayen ur ilḥan ara, yezmer di tira deg wannar, yezmer di les composantes d imyuraren, yezmer daɣen l'entourage n l'équipe d acu yellan, tsemma aṭas n les messages i d-iceggeɛ. Tura tsemma yeẓra d acu i yebɣa netta. Xas ma yella, yeɛni, netta mi yestenya lɛeqd-is, yeɛni, yella, yeɛni, l'objectif neɣ iswi, yeɛni, d timlilit neɣ d aḥric meqbel n taggara, taqbuct Tefriqt 2025, d la qualification ar lmondial 2026, yeɛni, xas ma yella deg imeslayen-is il est prudent, lameɛna di lɛeqd d ayen nniḍen, a Farid. Ih, di lɛeqd, lɛeqd akka, ani neẓra, ani yeffɣen. Ani d-yeffɣen, ani d-yeffɣen. Xaṭer Malku, yiwen ur d-yeḍil. Aselway tafdirt ur d-yenni ara acu yellan di lɛeqd. Asleɣmay aɣelnaw ur d-yenni ara. Ani nesla nekni. Tura mi netta, ahat wagi c'est une affaire interne, ilaq gar-aneɣ kan. Mais netta, ani d-yenna, wa tagi la conférence de presse-agi, ihder i ugdud azzayri, ihder i yineɣmasen, ini-as nekkini déjà asqeɛdeɣ ayen ur yelḥin ara di tminin i iɛeddan. D acu, balak, ma nwali ma ad ɛeddin snat temliliyin n ccher mars-agi nit, ahat dinna, il aura une meilleure idée, ahat dinna ad yehder vraiment iswiyen-ines n ṣṣeḥ. N ṣṣeḥ, ih, ih. Ma yeɛni, mi d-yettmeslay ɣef yiswiyen, ahat yebɣa ad ixdem daɣen ula d netta la pression i yiman-is. Mais c'est sûr, la f iman-is wala f imyuraren. Uma mi imyuraren daɣen, tsemma akka tura yelli-d tawwurt. Yelli-d tawwurt, à un moment donné, anda i tbella cwiya. Tura yelli-tt netta, obligé. Ilaq ad yawi ajdid. Ilaq ad yawi ajdid. Ilaq idammen ijdiden i terbaɛt. Ilaq, seg wasmi yebda ddabex akka. Ma asma tleḥḥu, la tleḥḥu, ur nestuci ara lḥaǧa-nni la ileḥḥu, mais une fois ur telḥa ara, ilaq asleɣmay, ilaq ad yawi ajdid. Netta d ayagi la yettxemmim, bac ad sen-yefk la chance i yakk imyuraren i yellan. Akka. Berra wala dagi. Akka, dima nkemmel dɣa yid-s, netta daɣen yenna-d, yemmeslay-d akkagi ɣef la pression i yettraǧun tarbaɛt taɣelnawt, ad nsel dima usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt, wa d-nuɣal. بعد نهائيات كأس أمم إفريقيا، لاحظت بأن المشكل الذي وقع فيها اللاعبين هو الضغط، ولم يكن في إمكانياتهم، وهذه هي أبرز ملاحظة بعد الكان. نعمل على تشكيل فريق واحد. هذا الفريق يضمني أنا كناخب وطني واللاعبين والطاقم الفني، ولكن أيضا أنتم وجب أن تشكلوا هذا الفريق الواحد. مهم جدا أن نخلق الضغط وفي بعض الأحيان ننقص منه، ولكن الأهم هو أن نتقدم بهذا الفريق. الغير مطلوب هو أن نخلق الضغط السلبي على اللاعبين في كل مرة، وهذا لا أحبذه بتاتا، وسأعمل على التصدي له. رمضان كريم للجميع. Ccix Ǧaɛfar, acu tfehmeḍ deg imeslayen-is? I tura dagi netta, toujours la yettvizi les joueurs, bac ad fehmen belli la pression, la pression-agi yid-k ad tɛic en tant que joueur. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ sans pression. Mais la pression, toujours ilaq ad tt-tawiḍ ar lǧiha positive. Iḍan, yeɛni, imeslay-d ɣef yiwet tenqiḍt s wazal-is, yenna-k ilaq ad nili d yiwet twacult, ilaq ad neddukel. Neẓra, nebɣu nniɣ tura dayen, tsemma ayen iɛeddan, iɛedda. Tura tagi, c'est une remarque, c'est une conclusion, c'est une conclusion, neẓra, la majorité neẓra-tt. Ad nini la majorité neẓra-tt, wagad i yellan di ddabex ẓran-tt. Belli l'union-nni i nesɛa di 2019, ur tt-nufa ara ar tura. Si 2019 nerna cwiya, mbeɛd dayen. Truḥ. Truḥ. Alors, l'union-nni tura tsemma waki, daɣen, c'est un message, ilaq ad nuɣem yiwen ufus. Am isleɣmayen, am imyuraren, am imḍebbren, am ccɛeb. Tura tsemma ayen iɛeddan, iɛedda, tura ilaq ad nwali ar zdat, ilaq ad nili yark objectif, ad nekkes tura kul yiwen, waki iḥemmel amyurar-yaki, waki iḥemmel asleɣmay-aki, waki iḥemmel wahi, waki. Tura tinna teqqim-d, amek i d-yenna Farid, nḥemmel yakk tamurt-nneɣ. Tura ilaq l'objectif numéro 1, nḥemmel tamurt-nneɣ, u nexdem i tmurt-nneɣ. Ɣas win yellan zdaxel wala win yellan berra. Kul yiwen di lǧiha-s, bac ad nelḥu deg yiwen n ubrid. Farid, di keččini amek twalaḍ, yeɛni, imeslayen-agi ineggura usleɣmay n terbaɛt taɣelnawt? Ẓer kini leqraya-inu d aṭrejman. Ẓer aṭrejman, Ahat llant leḥwayeǧ ur tent-nḥulfa ara nekkni, tḥulfaḍ-tent keččini. La tiɣawsiwin-nni tid-nni, balak ur tent-terjemna akken ilaq lḥal. Que j'aurais aimé ad fehmeɣ tameslayt l'italien, i wakken ad fehmeɣ exactement acu i d-yenna. Lameɛna iban belli déjà yebda yesɛedday des messages. Les messages. Tibratin. Tibratin-agi-nni, belli yeẓra belli d lḥers, c'est pas le niveau, mačči d iswir n imyurar, xaṭer yettabaɛ. Yeẓra belli llan imyurar i ilɛeb di grands clubs, yeẓra belli Bennaṣer, yessen Mahrez, zik-nni yella di Manchester City, yeẓra Wennas di Lille, yeẓra, yettabaɛ. Yeẓra Mandi yelɛeb di Valence, quand même. Mais, d acu kan, Mandi Villarreal. C'est pas normal. Villarreal. C'est pas normal. Villarreal. C'est pas normal. Imyurar-agi-nni ur zmiren ad xedmen tarbaɛt. D acu i d-yenna kan xedmen tarbaɛt akk. Nekkini ad ttekkaɣ di terbaɛt-agi. C'est-à-dire un seul groupe. Yebɣa yefhem belli llan kra uguren di leǧlida n terbaɛt. Gar imyurar gar-asen, neɣ gar imyurar akked asleɣmay, neɣ netta yebda yefhem. Yefhem. Ur ẓriɣ ma yefhem xaṭer yeẓra, neɣ xaṭer yesteqsa, neɣ nnan-as-d, tura ad nẓer. Lameɛna bac kan ad yebdu le stage amezwaru, ad ihḍer netta d imyuraren. Ad s-d-iban. Yernu ma d yuder yis-sen, ma d yidir yis-sen, ad iban kullec. Yerna a Farid. Mmektaɣ-d 2011, stage amezwaru n Vahid Halilhodžić di Marcoussis, di Fransa, akked imyurar, ilaq ad xedmen un stage de préparation, yuɣal un stage psychologique. Netta i t-id-yennan, i t-id-yennan. Xaṭer akk bɣan, ssufɣen akk ilan deg wul-nsen, ila bɣa kda, yenna-d belli lweqt ilaq ɛeddaɣ ad ttixreɣ, belli y avait un grand problème gar imyuraren. Après, ilḥa s leɛqel, s leɛqel. Balak di stage-agi amezwaru, balak Petkovic ilaq ad ilaq a Farid, ilaq thedreḍ f un point très essentiel. Xaṭer di terbaɛt, ma yella le problème sur le plan psychologique, amek i la thedder. Iwa, ma yella problème technique, neɣ tactique, neɣ ma yella tesɛiḍ les compétences, tzemreḍ ad tqeɛdeḍ, ad trégleḍ. Tqeɛdeḍ, ad tqeɛdeḍ. Mais ma yella, amek i k-d-yenna, imyuraren ur d-ssufɣen ara ayen yellan deg-sen, ayen sɛan. Ayen yellan, ayen i ten-ijinin, ad qqimen toujours crispés, neɣ crispés, tsemma ttaggaden. Yerna wagi d problème amezwaru. Yerna taneqqiṭ i nezmer ad d-nernu, Farid, neɣ Ccix Ǧaɛfar, tura yeɛni, akken qqaren, ttawilat llan, ttawilat. Yezmer mačči muḥal meqbel ad d-yas, yehder akked Meḥrez lqebṭan, yezmer lḥal yehder akked Mondi, yezmer lḥal, balak iceggeɛ-asen akk amiṣan. Ahat, ur ẓriɣ ara acu. Ur ak-id-qqar, yeɛni, tura llan ttawilat. Ahat iseqsi-asen, iceggeɛ-asen aseqsi neɣ sin neɣ tlata, bɣiɣ tiririt. Yumayen-agi-nni, ahat déjà yella yesɛa une idée sur l'état psychologique n yal yiwen. En attendant, ad ten-yemlil. Ad ten-yemlil yiwen yiwen. Ur tettu ara daɣen, nhedder-d f Halilhodžić. Halilhodžić, sûr yessen-it. Tura netta, ur tettu ara daɣen belli la Bosnie-agi, c'est l'ex-Yougoslavie. Yougoslavie, amek, c'est un pays, nesɛa lɛalaqat yid-sen si zik. Tsemma, ssnen cwiya lɛeqliya daɣen. Alors tura Halilhodžić, netta d mmi-s n tmurt-is. Amek ad iruḥ ad yeṭṭef, ayen xedmeɣ nekkini. Ayen xedmeɣ nekkini. Tura ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ une équipe, kečč txedmeḍ deg-s. Ad ruḥeɣ ɣur-k, ad k-seqsiɣ, d acu ad d-tiniḍ, lɛeqliya n umyurar-nni i iwaren, ur iwaren ara, acu sɛan lmacakil, d acu, anga iṣaben, anga ur ṣaben ara. Umbeɛd bac ad awiɣ la décision. Ça veut dire, netta, ur cukkeɣ ara belli ad iẓdem kan akkenni. Akka, ula d Farid akka d-yenna seg yella, ula yeɛni d timlilin, ahat iwala-tent meqbel ad d-yas, ad iẓer acu yesɛa di l'effectif, yessen imyurar akka i d-tenniḍ, ad ttwassnen. Akka, dima neqqim dɣa akked usleɣmay-agi, terbaɛt taɣelnawt, imi arfiq-nneɣ Meḥmud Ǧbayli ixeddem-d yiwet tewriqt ad d-iniɣ surfet-iyi fell-as, ad tt-id-nwali yid-wen, u ad d-nuɣal ad nkemmel awal. Ur nettraǧi tazgrart isallen tnan d irṣmiyen. Vladimir Petkovic netta d asleɣmay atrar n terbaɛt-nneɣ aɣelnawet deg umkan n usleɣmay aqdim Jamal Belmaḍi. Atiqani n Lbusna, bab n 61 iseggasen. D asleɣmay n tirmi deg umaḍal n tesleɣmayt, yellan ibdu-t aseggas n waddal 97-98 si tmurt n Swisra, mani ibedd f tqeḍɛit n terbaɛ ssisent Lugano d Young Boys. Sdeffren-nnes yemsebrid ɣer Iṭalya u yesgur arbaɛt n Lazio Roma seg useggas n 2012 ɣer useggas n 2014, u yessiweḍ-ihen ad awin taqbuct n Iṭalya. Tirmi mlak ma yella d tagilalt temmeṣ ismir-is n telɣuɣt tid n terbaɛt n Lazio Roma, u yekker ass-is aseggas n 2014, u ibeddel tirmi n usleɣmi-s i terbaɛ ɣer terbaɛ iɣennawin s tbeddit f terbaɛt taɣennawt n Swisra deg umkan n usleɣmay ameqqran Ottmar Hitzfeld si tmurt n Almanya. Tirmi n Ssid n Swisra la di teqbuct n l'Euro 2016, uwḍen hanya ɣer teqbuct n tmura n ddunit di Rusya aseggas n 2018, mani yezmer ad yaweḍ ɣer ddur wis tmenya. U di Euro 2020, zemren ad awḍen ɣer ddur n rebɛa utimmi, u ssergen arbaɛt bab n telɣuɣt Fransa si ddur wis tmenya. Igemmaḍ ǧǧin ayt bab lixtiṣaṣ ad t-ssersen d asleɣmay yeḥlan, yellan ibedd f terbaɛt taɣennawt n Swisra, u yellan yerges-is aseggas n 2021, u iwella-d ihbeddit f terbaɛ id n terbaɛt n Bordeaux si tmurt n Fransa. Vladimir Petkovic di tirmi-nnes amezwarut di Tefriqt id n terbaɛt n ɣennawt, bac ad yessers tamusni-nnes id n temsizliwin n tmura n ddunit, u ad isgur imeddukal n umirar Ben Naṣer, ihulli-t ɣer ubrid ilaqen n igemmaḍ, u abdaw s teqbuct n Tefriqt 2025, d teqbuct n tmura n ddunit 2026. Tawriqt tatrarat deg umezruy n terbaɛt n ɣennawt, wussan n temsizliwin yemxalafen, bac ad neɛtent ma yella had irqem ljerrat ḥlanet di ddux uḍar n tmurt-nneɣ. Akka i d-nwala tawriqt n urfiq-nneɣ Meḥmud Ǧbayli, dima ikemmel-d, yeɛni, tawriqt-agi ikemmel-d ayen i d-nettmeslay, imi nwala-t akka i d-nenna di terbaɛt la Suisse, Farid. Yeɛni, xas akka i d-nenna ur yewwi ara le titre, lameɛna nwala, yeɛni, ddabex uḍar icebḥen. Terbaɛt n la Suisse d lweqt-is, leɛben ddabex uḍar, yeɛni, ur sɛin ara, yeɛni, ur ten-ssaggaden ara les tibuɛat timeqqranin, leɛben normal, ur xeṣren ara s tlata neɣ rebɛa, même kan xeṣren s yiwen iswi neɣ sin akka. Non, la, lḥeqq, wagi nit, mais ki nit ur d-nniɣ ara belli ur yessin ara. Ur d-nniɣ ara tenniḍ-d a Farid. Nniɣ. Ur d-nniɣ ara tenniḍ-d a Farid. Nniɣ ki la, di lǧrida-nni yessasen, wala lawid axir-is, xerṣum di tirmi di l'Afrique. Lameɛna, ad nẓer, ncallah, ad yenǧeḥ. Ncallah ad yenǧeḥ, ncallah, ad s-ḍruyen am Hugo Broos, yusa-d di l'Afrique, ur yessin wara, yewwi taqbuct n Tefriqt, 2017, aseggas-agi, yewweḍ armi azgen n taggara, qrib i iɛedda, qrib i tt-yewwi, yernu tarbaɛt-ines d ta i ileɛben. S titiwin n penalty, Farid. S titiwin n penalty i yeffeɣ. Justement, ad tt-id-rnuɣ mi d-yenna ur d-wwin ara igemmaḍ ixeṣren aṭas. La Coupe d'Europe, teqbuct n l'Europe, yexṣer di le quart de finale. Yessufeɣ Fransa, di l'huitième de finale, la Suède, la Suède. Xesren 1-0, u mbeɛd, 2016, taqbuct n l'Europe, xesren s les penalties contre l'Espagne. Contre l'Espagne. U la Coupe du Monde daɣen, anda i xesren s les penalties daɣen. Yeɛni ur xesren ara s les scores lourds. Ad rnuɣ kan yiwet n lḥaǧa. Ma tsemḥem, di les Bosniaques, nniɣ-awen toujours ad nuɣal l'école yougoslave. L'école yougoslave. L'école yougoslave, l'école yougoslave, ar tura ma nwali la Croatie, ma twalaḍ lfutbol-nsen. Farid, yemmekta-d Zivotko, ẓriɣ. Zivotko. Zivotko, la Pologne. La Pologne, yeɛni, c'est l'Europe de l'Est. C'est l'Europe de l'Est. Rajkovic. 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 Aywa. Le premier entraîneur yougoslave, terbeḥ. Akked Meḥdi Xalef, llan nutni isleɣmayen iɣelnawen, terbeḥt taɣelnawt i yewwḍen ar taggara taqbuct n Tefriqt 1980. 80, d ṣṣeḥ, isalaq. Tsemma l'école i iḥemmlen llab i icebḥen. Si zik. Tsemma ur ẓran belli, u lɛeqliya, ça veut dire, nekkni, lfutbol-nneɣ d wagi. Ur nesɛi ara, nḥemmel lfutbol-agi, je cours vite. Yeɛni, tina l'identité n le jeu. L'identité, tsemma l'identité-nsen. Teqreb. Netta tura ur yesɛi ara, amek ad d-nini, dépaysé cwiya. Par rapport, ur ẓriɣ ara, une équipe anglo-saxonne, ɣas ur tura ur d-yeqqim ara, xaṭer medden yakk-nni ad tt-id-yaf la Coupe d'Afrique, yakk la xeddmen tura f le jeu court, rapide, possession de balle, mačči wwet kan ar zdat. Alors, waki, tsemma, daɣen iɛawen-it bac ad yawi la décision. Yeẓra belli Lezzayer tamurt n lfutbol. Ɣas ad nɛeddi deg umeḍqan n cwiya-ten kan, n ddiq, lameɛna nettuɣal-d. Ddiq, mi nettuɣal-d. Akka, u yerna l'école-agi-nni, l'Europe de l'Est, neɣ akka i d-yenna Ccix Ǧaɛfar Yuguẓar, yeɛni ttwassnen s la discipline. Aywa. C'était, mačči, c'est-à-dire, lexlaḍ gar la discipline akked technique. Aṭas zik-nni, la Yougoslavie zik-nni, la Yougoslavie, beɛd, yeɛni tefreq. Tefreq, tella tura la Bosnie, la Serbie, la Slovénie, aṭas, aṭas, aṭas. La Macédoine, yeɛni ferqent akk timura. Timura, aṭas timura, rebɛa, xemsa timura. Zik tella la Yougoslavie. Zik-nni, qqaren-asen c'est les Brésiliens de l'Europe. Leɛben akkagini, axir Portugais, axir République tchèque, ma twalaḍ leɛben. Safet Suzic, Safet Suzic, Halilhodžić, yella d amurar. Yella d Daḥleb, yella d Daḥleb di Paris Saint-Germain. Leɛben très bien, mais yesɛa la discipline tactique. Balak, d ayen i ilaqen i terbaɛt taɣelnawt. Ayɣer nniɣ-awen Raykov, nniɣ-awen Raykov, yenǧeḥ, ayɣer? Xaṭer yeẓra belli imyuren izzayriyen ḥemmlen la technique, ixdem-asen kan amek ad qqimen, tactiquement, amek ad bedden di tmira. Telḥa, telḥa bien. Yernu aṭas, wigini, l'école-agi n Yougoslavie, aṭas i tefka, mačči kan i Lezzayer. Même aṭas timura tifriqiyin. Aha, lakul-agi-nni, aɣerbaz-agi-nni n Yougoslavie taqdimt, ssnen ad xedmen. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Akka, yeɛni, nmeslay-d ɣef lxedma, yeɛni, uɣerbaz-agi-nni, yeɛni, ad nuɣal s umata ɣer usleɣmay-agi n terbaɛt taɣelnawt, nmeslay-d fell-as, yeɛni, igmaḍ i yexdem di la Suisse. Daɣen ilaq ad d-nini daɣen tarbaɛt-nneɣ taɣelnawt, yeɛni, tesɛa imyuraren, yeɛni, akken neqqar, yeɛni, la matière tella, a Ccix Ǧaɛfar. Muḥemmed, la matière tella. Wa tili. Mazal tella, wa tili, ncallah. Akka i d-nenna, ur telliḍ ara kečč, telliḍ dinna sur place, nekkni dagi nehḍer. Nekk awal aneggaru i hedreɣ, cfiɣ fell-as, dagi hedreɣ f lxedma-yagi tura ilaq ad ncemmer cwiya f ifassen-nneɣ ad nexdem. Ça veut dire ad ncemmer f ifassen-nneɣ anwi? Ad bdun, ad tebdu imḍebbren n tfidiralit, yiwet, umbeɛd daɣen tirbuya i yellan di Lezzayer, tirbuya i yellan di Lezzayer, ad bdun ad ttxemmimen tura i la relève, xaṭer amek i d-tenniḍ, la pâte tella. Aql-aɣ la nettwali, ma nwali les championnats-agi les jeunes, yella yiwen di lɣerb, yella yiwen, ad d-nini yiwen, tura, nitni llan, ayen yeffren. Llan di lɣerb, llan di ccerq, llan di ṣṣeḥra, llan di tlemmast, llan imyuraren. D acu, tura, amek ad ten-nessaweḍ bac ad ilin d imlaren ikfazen. Dagi, deg waki ilaq ad npyuci, ad nekrez. Deg wannect-a. U daɣen, ma zemreɣ ad k-d-iniɣ, tura, xaṭer netta, d'après amek i k-d-yenna Farid, ayen d-yeffɣen f lbunud-agi yella, yella lbund-agi. Yella lbund-agi, fkan-as i netta, rnan-as yiwen lbund belli ad yawen ttaṭawur, tsemma lfutbol. Ad yeddu, ad yeddu. Tsemma xaṭer netta comme professionnel, yelḥa di l'environnement. Amek ara xeddmen lɣaci? Yezmer, donc, ur d-neqqar ara belli d akk ur nesɛi ara wagad i ifazen di domaine-agi. Llan. Mais d acu, netta ad ɣ-d-yawi balak lḥaǧa tajdiṭ. Lḥaǧa tajdiṭ, nga la formation-yaki, tawi. Ad nesfaydi yis-sen. Ad nesfaydi yis-sen. Ilaq ad nesmekti 2014, mi d-yusa Gourcuff. Wallah, icerreḍ i wakken ad yekcem la DTN, i d-uḥmiɣ ad xedmeɣ kan tikkelt. Aha, ad xedmeɣ yiwet tikkelt di tlata wagguren. Ilaq ad xedmeɣ kul ass, ad ttiɣ la DTN. Nnan-as, ih, Ubeɛd ur t-ǧǧin ara. Ncallah wagi d Petkovic. Ncallah, d wagi d problème. Acuɣer i k-d-nniɣ Gourcuff ur nestfayed ara seg-s a Farid? Axaṭer ma tecfiḍ, yaxi yuqem réunion d les entraîneurs. Yexdem les réunions netta d isleɣmayen n la Nationale 1. Umbeɛd, après, waqil 15 jours, ad iɛeddi waggur, ad nemlil. Ad nemlil, acher. Umbeɛd ur imlal ara, xaṭer acuɣer? Isleɣmayen i yellan di les clubs ruḥen yakk, kul yiwen limogé. Sima netta tura ad ixdem d waki, simana d waki, sima amek ur yezmir ara akka. Fehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ad nebdu seg imḍebbren seg ulsawen, ça veut dire les clubs n la fédération, umbeɛd ad d-taweḍ s isleɣmayen, les joueurs, ainsi de suite. Mi d-temmeslayeḍ yeɛni ɣef leɛqed, ula d netta, yeɛni di leɛqed akka i d-teqqareḍ, ilaq ad yili wa d-yettekki deg usnerni n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ. Dɣa nnan-as akken ur yettruḥu ara ɣer tmurt-is, ad yeqqim dagini, i wakken ad yetbeɛ, xaṭer daɣen wagi d aɣbel ma yella asleɣmay yettabaɛ ara tamɣunt n tmurt-nneɣ, ur tesɛiḍ acu ara k-d-yefk a Farid. Tura yezmer ad t-itabeɛ. Tura yella. A Farid, ilaq ad nemsefham ɣef lḥaǧa, zuka, ilaq ad nemsefham ɣef lḥaǧa. Mačči kif kif mi ara tabaɛeḍ di la télévision, mi ara tabaɛeḍ deg unnar, ilaq ad t-id-nini. Mačči kif kif. Ɣir ad k-d-iniɣ. Tura, asleɣmay n terbaɛt n Fransa. Ɣir yettruḥu ar l'Italie, yettruḥu ar Spanya, yettruḥu ar Lalman, yettruḥu ar tmurt n Langliz. Acḥal imyuraren tarbaɛt n Fransa i ileɛben di Fransa? Ala sin neɣ tlata. Akk leɛben berra. Ɣir yal ddurt yettruḥu yettdewwir fell-asen. Yesɛa les membres du staff-ines, kul yettabaɛ yiwen n championnat. Donc, tura yella ttawil, mačči d ccerṭ ad iruḥ. Netta yenna-k ad ruḥeɣ. Ḥaǧa i yelhan. Yak, ad iruḥ ar inurar n Lezzayer, ad yetbeɛ talɣuɣa n Lezzayer. Ḥaǧa i yelhan. Timlilit. Bien sûr. Kif ma yenna Farid, smeḥt-iyi kan, yeɛni, awal n meɛna yezmer, ki tɣuri, ilaq ad yetbeɛ akk imyuraren izzayriyen anda llan. Anda llan, anda ma llan. Win iban. Win iban, Farid, mebla ccek ad ten-itbeɛ wagi, on est d'accord, xaṭer ayɣer i s-d-nniɣ akkagi? Axaṭer yezmer, temsalt seg tella la patte. Nekk ad d-uɣaleɣ ɣer l'exemple n Vahid. Vahid asmi yella dagini, yettruḥ yettwali Djabou, iruḥ yettwali Saɛd Belkalem, iwala Slimani, Soudani, yewwi-ten-id, ttɣimin ɣur-s, même di Blida rnun neɣ di Sidi Musa rnun lxedma, yettawi-ten-id di les clubs carrément, yettarra-ten la veille du match. Ixeddem yid-sen dagini. Ça veut dire, ma tili la patte, tzemreḍ ad txedmeḍ dagi yid-s aussi, même si ur k-yemniɛ ara ssebt neɣ lḥedd ad truḥeḍ ad twaliḍ, ama tmurt n Fransa yeqreb, ama ar Saɛudiya yeqreb, ad teṭṭfeḍ lvul, ad tɛeddiḍ lmatch ad d-tuɣaleḍ, lameɛna daɣen, tili lxedma. Ma tiliḍ dagi, ma semḥeḍ-iyi, ma tiliḍ dagi, netta tura daɣen, mi yeqbel, yesɛa lḥaǧa deg uqerru-s. Parce que tura keččini, ayen i ak-d-ḥekkun, wayen twaliḍ, mačči kif kif. Akka. Ilaq ad tiliḍ di tlemmast. Ilaq ad tiliḍ di tlemmast bac ad teẓreḍ s wallen-ik, ma yiwen ur k-yettkellix. Ad teẓreḍ d acu yellan, d acu ulac. Acu tebɣiḍ? D acu tebɣiḍ. Ad twaliḍ tura llan, nekkni dagi neqqar la majorité yakk, niveau-nneɣ iṣub, niveau iṣub, neẓra belli niveau iṣub. Mi nezmer ad t-nsali. Mi ur nqelleb ara amek ad t-nsali. Ad k-d-fkeɣ mi d-tenniḍ la patte, semmeḥ-iyi a Farid, axaṭer waki, wallah, mmektiɣ-t-id tura, ilaq ad t-id-hedreɣ. Teẓram belli un joueur U19, ata di Moscou. Win iruḥen si terbaɛt n tiddukla n l'USMA, tiddukla n Lezzayer. D amyurar i yebda ɣur-neɣ. Netta si Blida, ur ilab ara senior di l'USMA. Mais ata di CSKA Moscou. Iruḥ amek i t-walan, tsemma waki tura lukan diri-t, ad iruḥ ɣur CSKA Moscou. Ur yettruḥu ara. Walan di l'UNAF, le tournoi n l'UNAF. Nord Africa. Deg winnat. Bon, manager, c'est vrai, c'est le manager. Ruḥen-d, ẓran-t, fkan une offre l'USMA, lḥemdullah, l'USMA tesfaydi-d yes. Tesfaydi-d yes, u netta daɣen ad yesfaydi. Ad yernu ad yesfaydi, u ad yernu ad yerfed niveau. Surtout techniquement, c'est un joueur pétri de qualité. Akka. Dinna, yeɛni, ad yennernu. Bac ad tfehmeḍ belli nsali, samḥ-iyi, nsali imyurar. Akka. Anɛam a Farid, s lemɣawla kan. Amedya, ad teqqareḍ belli ilaq ad iruḥ ar inurar akk ad itbeɛ imyurar. Ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Bṣeḥ yezmer ad yaf amyurar i yelhan, bla ma iruḥ ar ddabex. Efk-aɣ amedya iban. Cfiɣ, yiwet la conférence de presse, Vahid Halilhodžić. Yenna-yasen, azekka ad ffɣeɣ ǧrida n stage d-iteddun, ila yiwen amyurar, leɛmer i thedrem fell-as. Ẓer amyurar-agi, ur t-yuɣ ara d imcawren-ines i t-id-yufan. Beɣdad Buneǧǧaḥ. Netta i t-id-yewwin. Azekka-nni akk medden ad ruḥen ar Lḥeṛṛac. I don't know why. Beɣda Bunǧaḥ. Anwa Beɣda Bunǧaḥ? I don't know why. Ma tecfiḍ-as umyurar n terbaɛt n Muludya n Batna Bucuk. Bucuk. Yella yettmerki ciṭuḥ, yewwi-t-id, iwala-t rrif-is. Yewwi-t-id, ça veut dire, tettili lxedma. Umbeɛd yezmer lḥal iwala-t s tuffra ur ẓran ara. Sma, la, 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 ma k-qqareɣ. Fehmeɣ-k-in. Asleɣmay aɣelnaw yesɛa les moyens ad d-yaf akk les joueurs. Même ur iruḥ ara, llan wid ad s-yawin lexbar-nsen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yezmer, llant lecɣalat. Plusieurs tura yezmer, amek i k-d-yenna, staff-nni-ines, yiwen ad ijeggas, yiwen ad ijeggas, mais d allen-nsen i la yettwalin. Mačči d lehdur. Akka. D allen-nsen i yettwalin. Nekkni, axaṭer nekkni, c'est vrai, des fois, balak amyurar moyen, xaṭer k-d-iniɣ, acu ay k-d-tkemmel kan, Muḥ. Ẓriɣ imi isleɣmayen nutni, ur ttwalin ara, yexdem un petit pont, yedri. Ah, la, la. Sɛa la fiche de statistique. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Acḥal yexdem les passes? Acḥal yexdem les ballons? Acḥal irécupéré? Acḥal les passes justes? Acḥal yuzzel di lmatch? Yella, yerna tura llan akk les tests, llan akk les tests. C'est des critères. Yerna llan akk les tests tura, yella ttawil, ad iẓer acḥal yuzzel, acḥal. Sukar-nni, la yettmarki. Ad iwzel. Ad nkemmel kan parce que yedhem-aɣ-d lweqt, yeɛni, awal yid-wen dima d aẓidan am tamemt. Ad nkemmel kan imi d-nettmeslay dɣa ɣef yimḍebbren. Yeɛni, yella-d un contrat de sponsoring, yeɛni, i texdem tfidiralit akked la marque, yeɛni, tkeryas Ciri. Yeɛni, Farid, lḥaǧa yelhan, yeɛni, tfidiralit tazzayrit. Ḥaǧa yelhan. Anda ad kecmen idrimen, ḥaǧa yelhan. I wakken ad xedmen akken تطوير, développement du football, xaṭer tafidiralit mačči kan tarbaɛt taɣelnawt. Ilaq tarbaɛt n yilmeẓyen, ilaq football amateur et tout, ilaq. Xaṭer ẓriɣ tifidiralit timeqqranin di ddunit sɛant contrat sponsoring, yiwet tkebbanit i yesɛan takrarast, yiwet tkebbanit i yesɛan učči, takebbanit n waman, takebbanit les boissons, yak, takebbanit les électroménagers, akka kini, c'est-à-dire, yiwen de chaque domaine d'activité, sɛan akka cinq, six, sept sponsors. Yeɛni tafidiralit tili à l'abri. Tili à l'abri. Akka kini, tigi leḥmu lecɣal. Nwali zik-nni, après tenqes ciṭuḥ di tafidiralit. Tenqes surtout avec le Covid. Yeɛni, akkagi, yeɛni, ma ara rilin akkagini leɛqud am wigini, yeɛni, ki d-nenna, tasuri tfidiralit, ula d asleɣmay ma d-yas ad yaf, llan ttawilat, Ccix Ǧaɛfar, ama d imyuraren, ad ilin à l'aise, yeɛni. Ttawil ilaq. Akken ṣṣeḥ, ttawil ilaq, ttawil ilaq. U ttawil tura, lḥemdullah, lawan-agi ineggura, lḥemdullah, tsemma tbeddel cwiya. Mais d acu, ma akka ad nini, di l'équipe nationale kan. Tura nekkni, isleɣmayen, ccɛeb lǧazayri, mada bih ad tṣub cwiya daɣen ar terbuya, ar ilmeẓyen. Ar terbuya, xaṭer syenna mbeɛd ad nuɣal s lxir i lfutbol. I terbaɛt taɣelnawt. Nebɣa, d akken ad nessaram nekkni. Ncallah, dɣa ad nsemḥes, yeɛni ad d-iniɣ uselway n tfidiralit tazzayrit n ddabex uḍar, Mass Walid Saɛdi, d acu d-yenna, u ad d-nuɣal. يوم انتخابي في رأس الاتحادية الجزائرية لكرة القدم، التزمت أني سأنوع مصادر التمويل للاتحادية عن طريق sponsor. اليوم نشهد ديناميكية جديدة في الاتحادية بعد قدوم عدة sponsor. واليوم أيضا الشيء المهم أنه السياسة الاتحادية ماشية أنها تتعاقد مع شركات عالمية. يشرفنا أيضا أن اليوم مضينا مع شركة شيري، شركة عالمية. حقيقة، شيء جميل للاتحادية وشيء جميل للجزائر، لأن هذه الشركة راهي اليوم تبين أنها تتقدم بخطى ثابتة للنجاح في السوق الجزائرية، وأيضا نبارك للشراكة الجزائرية الصينية. احنا اليوم نثبتوا برك فقط أنه احنا رانا في جنب كرة القدم الجزائرية، في جنب الاتحادية، في جنب إن شاء الله نكونوا من les partenaires تاع ال football algérien في ال futur. حبيت نقول le président بلي on est là، رانا معاك إن شاء الله. المستقبل مشرق لكرة القدم الجزائرية، وفي نفس الوقت في شيري إن شاء الله نوعدوا زبائننا ونوعد كل جزائري إنه إحنا إن شاء الله راح نحاول نوفر سيارات في متناول الجميع، سواء في ال importation والاستيراد أو في التصنيع اللي حندخلوا فيه إن شاء الله قبل نهاية 2024. من هذا المنبر نقول مبروك علينا، مبروك على كل واحد حب يشوف الكرة الجزائرية في العلالي، حب يشوف الجزائر بصفة عامة في العلالي. إن شاء الله المستقبل كاين غير الخير إن شاء الله في المستقبل. شكرا. Akka i d-nwala ihi, yemmeslay-d Mass Walid Sadi, akken daɣen i d-yemmeslay, yeɛni win yettmettilen takebbanit-agi n Chiré dagi di tmurt-nneɣ, leɛqed i d-yellan deg tfidiṛalit tazzayrit n ddabex uḍar. Idhem-aɣ-d lweqt ad nruḥ qbala ad d-nemmeslay kan ciṭuḥ xas wala s lewzel ɣef temlilit i d-yellan gar terbaɛt yilmeẓyen n Leqbayel d terbaɛt yilmeẓyen n Belwezdad i yellan deg uḥric wis 32 n teqbuct n Lezzayer, akken ad yili uḥric wis 16 ass n ssebt-agi i d-iteddun. Timlilit iḍelli ad bduɣ s Farid neɣ Ǧaɛfar. Yeɛni, Farid, iḍelli timlilit, yeɛni meqbel ad nemmeslay fell-as, tella-d yiwet tejmilt tameqqrant i Mass Ṣaleḥ Larebas, fell-as yeɛfu yerḥem, nemmeslay-d i tedwilt iɛeddan fell-as. Iḍelli daɣen tella dqiqa n tsusmi u tuɣal tejmilt, yeɛni, i umyurar-agi i ixedmen, u yeǧǧa-d amezruy di terbaɛt n la JSK. Sin akin timlilit, Farid, xas akken tarbaɛt n la JSK teṭṭef timlilit aladɣa deg uḥric amezwaru, lameɛna di taggara tarbaɛt n Belwezdad i iɛeddan. Tarbaɛt n JSK tesɛa tugnatin di tazwara n uḥric amezwaru, lameɛna tarbaɛt Belwezdad deg uḥric wis sin tessuli ciṭuḥ kan la vitesse-ines, tessuli iswiyen-ines ciṭuḥ kan, marka sin iswiyen, tuɣal bɣa tettjiri kan. Tarbaɛt JSK tebɣa ad d-tuɣal di taggara, usadent-as tignatin, lameɛna le manque d'expérience, le manque de qualité. Iban belli tarbaɛt-agi n CRB, akken i d ttejriba-ines, tesɛa tirmi akter n terbaɛt n JSK. Yemmeslay-d ɣef l'expérience, Farid Ayt Saɛda, lameɛna ma twaliḍ imyuraren, yeɛni la JSK, Ccix Ǧaɛfar, yeɛni, nezmer ad nini ur txuṣṣ ara tirmi, mi ara yili umyurar yelɛeb 4 snin, 5 snin di temɣunt, ilaq dayen yesɛa tirmi. D waki amek ak-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, ma twaliḍ timlilit. Muqel, yeɛni am taki. Amek ma d-iniɣ, di ddabex, ma yella ur tmarkaḍ ara, ad testqebleḍ iswiyen. D waki i yeḍran i la JSK, anda i tebda, tebda s lḥers. Tebda s lḥers, acuɣer ak-d-iniɣ acuɣer tebda s lḥers? Lukan i d-tewwi iswi, lmatch ad ibeddel. Ur d-wwin ara. Iswi d-tewwi terbaɛt yilmeẓyen. Nniɣ-ak, lɣelṭat n lplasmu n imyuraren, wala n uɛessas, u mbeɛd daɣen, imyuraren-agi ilmeẓyen-agi. Yeɛni dagi Ccix Ǧaɛfar, amyurar n terbaɛt ilmeẓyen Belwezdad, yufa-d iman-is weḥd-s, le premier poteau. Weḥd-s, ulac. La ttraǧun yakk ddabex. Alors que, muqel dagini, muqel, ruḥ. Wali, wali, wali si d-yusa, iruḥ s tazzla, ikupi la trajectoire. Wali si d-yusa Belɣit, ulac yiwen wala yeqqim yakk deffir. Muqel daɣen dagini, yeɛni l'erreur, muqel, Ccix Ǧaɛfar, yerra-tt ar din. C'est des fautes, di snat c'est des fautes. Dagi yezmer ad yibiti le penalty. Yezmer ad yazzel yid-s. Netta yewweḍ armi zdaxel, yuqem le tacle. Alors que c'est faux. Ma tebɣiḍ ad tuqmeḍ tacle, xdem-it berra xir. Meqqar ur xeddmeḍ ara. Dayen, xaṭer daki iswi bu sin, dayen, daki i ifuk lmatch. Daki i ifuk lmatch. Acuɣer i bɣiɣ ad k-d-iniɣ zgelli, JSK tekcem-d s uḥerṣ, tḥerṣ-iten. Acuɣer tḥerṣ-iten daɣen ur tettu ara belli ilmeẓyen-agi n CRB ffɣen-d si la Coupe d'Afrique. Tsemma sur le plan psychologique, llan cwiya kan daɣen. Ur gerrzen ara liḥala-nsen. Ugaden timlilit-agi. Ukan ad xeṣren, yeɛni ad asen-iruḥ kullec. Xeṣren, tsemma ad iruḥ kullec. Mi d acu, ma yella ur d-tewwiḍ ara iswiyen. Mbeɛd arǧu, arǧu, d acu, mbeɛd amek i k-d-yenna Farid, sunin cwiya n niveau. Mačči d niveau sunin, nitni llan ad jirin lmatch, mi qqimen bien, llan bien en place, ur d-ffiɣen ara aṭas, mi san imyuraren, ẓran melmi ad salin rritm, melmi ad ṣubben, wwin-d sin yiswiyen. Dagi, yeɛni, muqel mbeɛd iswiyen, ddeqs daɣen n tegnatin i iruḥen. Teffeɣ-d cwiya JSK, dayen. Lameɛna, Ccix Ǧaɛfar, ma terraṭiḍ sebɛa, tmanya tegnatin. Acu ara k-d-qqareɣ, acu ara k-d-qqareɣ, ad terraṭiḍ, ad k-d-awin iswiyen. Waki d ddabex, akkagi d l'adage n lfutbol. Farid, yeɛni, ma twalaḍ akkagi timlilit tameqqrant, annect-agi les occasions, yeɛni, zman di terbaɛt n la JSK, yeɛni, werɛad i d-ufan amenṭag ad sen-d-yessawin iswi, xaṭer ma neḥseb timlilit n terbaɛt n CRB, ad neḥseb timlilit n Xencla, ad neḥseb timlilit n Lparadu, tlata temliliyin, 270 n ddqayeq. Mgra wwin-d kan iswi. Iswi, Lbayyeḍ. Ur markan ara aṭas. Ur markan ara contre Lbayyeḍ daɣen. Wwin ara. Iban belli ixuṣ di tamenṭagt, txuṣ. Normalement, le mercato tili ad d-tawi d amenṭag, d nekk ixuṣṣen. Ẓer, la saison-agi-nit, atan, mačči am, Mačči diri-t, ilaq ad ṣubben, ad selken aseggas-agi. Lameɛna ilaq tout est à revoir. Di taggara, ilaq ad ɛiwden leḥsab-nsen, amek ad d-awin, amek ad rekrutin, amek ad rekrutin, amek, mačči kan ad d-awin kan, mačči ad kksen 10, ad d-awin 10. Tagi ilaq ad kksen akk, tagi mačči akk d leɛwayed n JSK, zik-nni, la vraie JSK. Jamais ttekksen 10, ad d-awin 10. Ttawin sin, tlata pour renforcer. Yerna, a Ccix Ǧaɛfar, yeɛni ma yella nebɣa ad nexdem, yeɛni, un projet, ilaq si tura, akka i d-iqqar, asenfar, ma yella teẓriḍ belli 90% le maintien il est assuré. Ilaq si tura ara bdun, ad bdun ad ttwalin les joueurs ara d-awin, ad walin wigad i ilaq ahat ad ruḥen neɣ ad ten-libérin ad ruḥen, ma yella ad kemmlen s usleɣmay-agi neɣ ad d-awin asleɣmay. Tesma yeɛni projet ilaq si tura. Ma yella kečč ad tgardiḍ asleɣmay, ilaq ad temsefhameḍ yid-s, ad s-tiniḍ a weddi, ha-tt l'équipe-agi, d acu i yellan deg useggas. A xuya, ilaq ad txedmeḍ un bilan, awi twalaḍ ilaq ad iruḥ, awi d amyurar teḥwaǧeḍ, d acu teḥwaǧeḍ, ad xedmen un objectif, i wakken qabel mi ara bdun, ad bdun sur des assises lɛali. Ad bnun ssas iǧehden. Ẓriɣ, Muḥemmed, tefkiḍ-iyi-d l'idée, mačči l'idée, s lemɣawla kan, a Ccix Ǧaɛfar. Maɛlic, s lemɣawla, nekkni nesɛa les objectifs akin nettuqim-iten ɛla ḥsab isem n le club-nneɣ. Yark, mačči ala JSK, yezmer yakk timlilit. Tirbuyaɛ timeqqranin n tmurt-nneɣ. Mais axaṭer acuɣer i k-d-ini JSK, neɣ l'USMA, neɣ Lmuludya, neɣ Sṭif, neɣ d l'équipe n les titres. Maɛlic, d l'équipe les titres. Bṣeḥ ça n'empêche pas belli tzemreḍ ad tebnuḍ. Ɣas ur tewwiḍ ara aseggas-a, ma 3 snin, tzemreḍ ad tawiḍ le titre. Nekkni ala, ilaq kul seggas ad nawi n'importe comment, yella waki yelha, yawi-t-id, yella waki, ur neqqar ara ma yella yeɛni, lfayda, ur d-yettawi ara. Yeɛni, moyen à long terme ulac, yeɛni. Ala, semḥ-iyi kan. Tili ma, a Ǧaɛfar, tili ma wwin-d imyuraren i yelhan. Yelha, maɛlic. Ur ṣeddq ara, maɛlic. Maɛlic, justement. Ad tawiḍ les moyens. Kemmleɣ, kemmleɣ. Ɛfas ad ikemmel wakken ad k-serrḥeɣ ad truḥeḍ a Farid. S lemɣawla kan a Ccix Ǧaɛfar, leɛnaya-k. Ad d-nini, Rriyal, exemple, ad d-nefk Rriyal. Rriyal, c'est le meilleur club di ddunit. Ad d-nini di ddunit. Rriyal, la ttawin les titres. Bṣeḥ wali l'effectif-nsen. Ttawin-d les jeunes 16, 17 n sna. D arrac. D arrac. Akka Ccix, ttxemmimen daɣen ar zdat. Akka Ccix Ǧaɛfar, ala, awal yid-k yeẓiḍ, akka d-nɛam tamam. Newweḍ-d ɣer taggara n ttiɛad, ad iniɣ tanemmirt imi telliḍ yid-neɣ a Ccix Ǧaɛfar. Farid, tanemmirt ula d keččini imi telliḍ yid-neɣ. Tenni kan tanemmirt tameqqrant i wid ixedmen i tiqqanin studio wis sin ɣef uqerruy-nsen, Mehdi Ben Turki, rfiq-nneɣ Farid Bouzaḥia, nǧiɣ-wen di lehna d lxir, ad nemlil di ttiɛadat nniḍen ma yebɣa Rebbi.